Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni jotto ai Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Swkang barino saklaijak July talni 11 salmarini bisingono joto block level committee khaui painai. O samungrokno twino kwrwng kwrwng amchaio block level committee ni samung chengjagwi rwkha. Swkang barino saklaijak rwgwi July talni 11 salmarini bisingono joto block level, district level committee khaui painani samung chengwi rwjakha. O samungno rwksawino kwrwng kwrwng amchaio block level committee ni samung chengwi rwjakha. Hula hula wnglaijak TWF tei YTF bodol khobwi block level, district level committee khainani samungrok. Obo hairokno rwksawino Khowai district Duskihati community hall o district level committee khajakha. Kalyanpur assembly political block, Krishnapur assembly political block tei Teliamura assembly political block khobwi district level committee khajakha. President chongjakha khoroksa, VP chongjakha khoroknwi, secretary khorok dok, treasurer khoroksa tei member khorok 25 chongjakha. Abo hai kheno district level committee khajakha. Tini o block level, district level committee khathani bo Tipra Mothani observer wngwi manjakha borom gwnang Anthony Debbarma, Advocate Arup Debbarma, Binamala Debbarma, Ronald Dalong akosong. Kok narwkthani Bubagrani thansani mailio lukurokno awai khainani bagwi kok kwcharkha tei sakha, aswk thaino torjayawi samung bai tornangnani. Tei tinini district level block committee khathani o keboni bisingo seklaima kok balaima nukjakya hwnwi sakha Tipra Mothani spoken person Anthony Debbarma. Sir, tinini je committee khajakmani bo bo level jora khajakha? Chwng tini o jaga o, o Duski Hati community hall o chwng tini district level committee khlaijakha, political district level, o district hwnkha khe comprise of nini Kalyanpur assembly block, political block hwno abono chwng, tai Krishnapur assembly abo kaisa political block, ta kaisa Teliamura assembly abo kaisa political block. O tinta no khobwi chini kaisa district committee wngkha. Chwng o jaga tini transparent no twiwi thansa no hamjagwi yak manjuwi o tinta assembly, tinta block phaiwi borokno free hand rwjagwi borokni area ni sabono borok leader chongna muchung, sabono borok nai, a leader boni efficiency tei boni quality, boni influencing abono naiwi respected khaijaknai, boni kami amchai rogo naiwi borok tinta block asugwi borok tini committee form khlaikha. President post o chwng nukha contestant duijona, aboni bisingtwi khoroksa elect wngkha president, tai vice president duijon, tai secretary soijon, treasurer khoroksa, tei baki member. Obo district level ni committee hwnkha khe total 25, minimum and maximum within 25 abo khlaijakha. Hwnkhe chwng tabuk obo khlaijakmani yagulo chwng je observer hwnwi phainairok chini Advocate Arup Debbarma, chini bai Binamala Debbarma, agini simi rajniti khai phainai, politics khai phainai, chini khoroksa ni debra digi tongo, chini Donald Darlong, bo Darchuini, tei ano norok jotono saimano sinina hwnwi Anthony Debbarma, chwng pal khai je Bubagra bai chongni rohojakmani, chwng o amchaio phaiwi chwng tini khub kha tongthokha, tei belai khe hambai ma rwkha o elakani borokno, o kami amchaini borokno, tamni hwnba borok pal khaiwi discipline no twiwi borok tini o jagao kaham khaiwi chini je observer ni samung tangthani borok kaham khe cooperate khaikha. Tai o jaga chwng kuno pot seklaimani aborok ahai kuno nuklailiya, karon jotono achuklaiwi discussion khailaiwi oro borok tinta block ni committee tai plus bakirok achuklaiwi borok discussion khaiwi tini oro elect khai rohorkha. Aboni bagwi chwng tini success, chini o je committee khai approve khai twlangmano, chwng final approval ni bagwi chwng Bubagra thani twlangnai, Bubagra se final obono approve rwnai. Aboni bagwi chini je observer wngwi chwng samung khaimani, tinino oro je chwng block level khai paimani pore, chwng district khai mankha, o jaga no chwng success wngkha, chwng oro no paikha, tai baki primary tei booth member committee rok hwnkha khe abo je block khlaijak, elected khaijak, borokno primary bai tei booth level committee borokno khlaiwi chwngno borok yaphar rwnai. Aboni bagwi belai khe hambai, tai je Swrang Chati, tai je teibo oro phainai media rok, social media rok, nono belai khe hambai tei khakchangma ma rwo. Tamoni hwnkhe thansani manwino rwgwi norokbo gwdaljak, abo hai kheno norok kwbangma amchaio thansani manwino pirdi, hamjaklaimani abono pirdi, podno torjagwi, podno hamjagwi samung bwtang khaimaya aboya, samung se asol kotor, samung khaimani bisingtwi se nini leadership sijaknai, pod mamani bisingtwi bai nini leadership sijakya, aboni bagwino norokno ang koio, joto jagao discipline no twiwi, okra chakrani naharmungno twiwi, chini sak chalai tei chwrairokni naharmungno twiwi norok ma khlainai. Aboni bagwino chwng chini committee khana swkang chwng jotono bujugwi sajak, political experience, bini je dirghodin je thanai bisi bisino bono experience tongo, tai chwrairok bo haino okra bai baksa tongwi borok swrwngmung tongo, tai je tabuk kwtal borok swrwngthai tongo, aborok ahai kheno miliwi akoi kaisa committee khadi hinwi chwng borokno bujukjak. Aboni bisingtwi bujukmani bisingtwi chwng tini nukha, chwng particular secretary o jotmangno khoroknwi borok, tei chwng president no bo nukha, chwng master degree khaijak, tei experience gwnang borok chwng nukha, agi student line ni simi choba khai phaijak, muya chana chakri chanai ni simi choba khai phaijak, tei bubagra thansano nuhurwi phaiwi borok tini oro leadership na phaikha. Belai hambai tei khakchangma rwo chwng nugo, karon chwng sai mano joto jagano chwng joto lekha pora gwnang simi no hwnwi chwng achukthai nakha bo wngya. Chwng je lekha pora bisi kwrwi, plus tamo borok active samung khainani, dophani samung khainai sio, tei borok nugo, aborokno chwng oro tini induct khaikha. Karon tamoni bagwi chwng observer wngwi chwng bongni kahini saimanya, chwng bong background saimanya, tamkhai bongni kamini amchoi, bongni area ni borokno borok saimano, abo hai kheno borok bo equal khai bo respect khlai rohorkha. Aboni bagwi chwng tini secretary post o chwng nukha, tinta block ni jotono khoroknwi khoroknwi khe secretary post o rohorjakha. Abono joto se kaham tongthok borok share khaima bagwi. Tei plus ta khaisa ang oro teibo aram nangjakha, Krishnapur borok taisa block kotor, aboni bisingo borok tei khoroksa bising mankha, noi jon borokni representative borok rohor mankha, karon chini district level o chini 25 aswk jora se maximum tei minimum, aboni bisingo chwng eight member khai chwng borokno saka elect khaidi hwnwi, borok joto elect khai rohorkha, hwnkhe tai duita block Teliamura bai Kalyanpur borok abo hai khe gosiwino borok Krishnapurno bo tai kaisa seat borokno rwkha, aboni bagwi borokno jotono paiphlai hambai. Tai chini je team oro chwng je phaiwi samung khaipaiwi chwng success wngmani, chwng jotono no ani je colleague team member rokno hambai ma rwo, karon tamo hwnkha khai chwng chini oro bai se chwng agulini hoite chwng khoroknwi khe phailai mano, kintu chini Donald Darlong bo Darchoi ni phaio, chini bai Binamala bo yang Khowai ni phaio, hachalni bwrwi titi bo saichung khaiwi no phaiwi chwng bai jeta tinta jaga chwng block khakha, abo pore tini oro district level khajakha. Chwng joto cooperation khaimani bagwi tini chini khoroksa member oro kisa kom wngkha, bini sajwk hamya wngmani bagwi bini mung wngkha khe Paritosh Debbarma, bobo Dalai tei Mononi bo phaimani tini, aboni bagwi chwng charjon tini oro wngkha, haiphano bono bo belai hambai ma rwo, bo oro payani puilani simi tabuk jora joto gwdal tongmani bagwi. Hwnkhe belai khe hambai haino hai, tai joto Kalyanpur, Krishnapur, tai Teliamura, norok chini paiphlai hambai tei khakchangma ma rwo, tamoni bagwi hwnkhe norok tinini o samungno norok success khaikha, o samung hwnkhe nongni, norok leadership chongma babo nongni, chini mungsa phano kwrwi, chwng wngkha norokno khaila observe khaiwi, norokno bumung swiwi, norokno declare khai rwna simi se. Norokno aro walai sulai wngya twi, wngkha bujiya rok wnglaiya twi, bujiya wng tongkhe nono bujukna hwnwi chwng phaima se. Tangkhe chwng nukha, norok jotono bujilaijak, kha baksa, kha thansa, yapri kaisa, aboni bagwino chwng thansa. Aboni bagwino belai khe hambai, paiphlai ma rwo norokno, tei aswk saui nang tini je chini media team rok norokno hambai tei khakchangma rwui orono pai rwsini belai khe hambai. Haphangni bwkhaktwi saklaijakmani phatar horo Tripurani damchinwi simi haste gwnangwino corona curfew rijaknai hwnwi. Haphangni bwkhaktwi saklaijakmani phatar horo Diwani damchinwini simi haste gwnangwi curfew phinjaknai hwnwi. Aboni bisingtwino naimwthangrok Chorilam hatio thangnai sukhai phalnokrok kholobwi tong kosong lukurokno nogo rohorwi tongo chubachu rimani bisingtwi. Lockdown no kholao ongkhorwi kaham kheno naikolwi tongo naimwthangrok. Phiyaba naimwthangrok kholao ongkhor phuru nukha khungsa khungnwi phalnok kerong naida maniyawi phalnok phiyok tongmani, abo bai borokni sakao fine bo naharjakha. আমি ফাইন কেন? আমি গাড়ি উঠে লই যাবো। আমি উঠে লই যাবো। আমি গাড়ি উঠে লই যাবো। Salbrum brumno hasteni kwrwngse kwrwngsa thaio lahar rwgakhung patimani nukjagwi tongo salbarya. Salbrumno hasteni kwrwngsa kwrwngsa thaio lahar rwgakhung patimani nukjagwi tongo salbarya. Baksa ba kisisa sak dukhu mano, baksani ba langma bo ari lango. Omo hai kheno chasalo toke rokni hai khe malkhung doi mothorma bai narwk manya wngwi lahar kwcharano kaibrwi chakani malkhung philjaktwi wngwi thangkha. Abo bai khoroksa sak dukhu mankha. Patimung Bishalgarh thana khobjak Gogulnagar Bondon Habanok gana amchaio. Break miss হয়েছে। আপনি কি গাড়ির মধ্যে ছিলেন? হ্যাঁ। এটা কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যেতে ছিল? এটা বিশালগড় থেকে আগরতলা ট্রেনে গেল। কি ছিল গাড়ির মধ্যে? পাথর। পাথর। কেউ ব্যথা পেয়েছে? হ্যাঁ, অল্প একটু। এই তো এটা, এখানে একটা ট্রাক গাড়ি, মাল বোঝাই গাড়ি উল্টে গেছে গা। এটা প্রচণ্ড গতিতে আসলো, যার কারণে এটা নিয়ন্ত্রণ করতে পারছে না গাড়িটা, এটা উল্টে গেছে। কি ছিল এটার মধ্যে? এর মধ্যে পাথর বোঝাই আসলো, বোঝাই করে নিয়ে যেতেছিল। কোন জায়গায় তো হয়েছে ঘটনাটা? এটা রাস্তা মতো, বন্ধন ব্যাংক সংলগ্ন এলাকা। কেউ আহত হয়েছে? ড্রাইভার সামান্য বিস্তর একটু ব্যথা পাইছে, আর যারা সঙ্গী আছে তারা তো মনে হয় না বেশি একটা ব্যথা পাইছে। Baikhora thanani ceiling bai kwlaiwi khoroksa SI sak derakha. Patimung twi saimankha Chasar Baikhora thanani IO room o achomsa ceiling bai kwlaikha. Baikhora thanani ceiling bai khoroksa SI sak derakha. Patimung twi saimankha Chasar Baikhora thanani IO room o achomsa ceiling bai kwlaikha. Ceiling bai kwlaima bai duty o tongnai Sero Das belai sak derajak. Patimungno twi Baikhora thanani OC Rajbir Saha koktwma thumnai sakha, sak tharwi dora riwino naimwthang samung khai tongmani tini Sero Das samung khai tongphuru achomsa ceiling bai boni saka kwlaikha. Patimungni logi logino sak derajak Sero Das no twlangkha Baikhora Primary sak hamnogo. Tabuk naithai kwlaio thanao omohai patimung wngmani yagulo Home Department tamo khlainani bagwi uansukno. বাইখোড়া থানা আমাদের এই বিল্ডিংটা পুরনো, এই আইও রুমের সিলিং ভেঙে পড়ে আমাদের একজন সাব ইন্সপেক্টর সৌরভ দাস আহত হয়, হাসপাতালে ট্রিটমেন্ট করাচ্ছে। অন্য সময় আরও অফিসাররা অনেক সময় কেস টেস লেগে থাকলে হয়তো আরও আহত হতো যদি অন্য অফিসাররা থাকতো। সৌভাগ্যবশত অন্য কেউ ছিল না, শুধু সৌরভ দাস এখানে কাজ করছিল, বাকি আমরা বাজারে ছিলাম, গাড়ি চেকিং করছিলাম। তো খবর পেয়ে এসে ওকে হাসপাতালে নিয়ে যাই। বিল্ডিংটা পুরোটাই একদম ড্যামেজ কন্ডিশন। Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Corona urni beremo akama bai hasteo corona curfew rijakmani lai thangnai talsa talnwi romwino. Corona urni beremo akama bai hasteo corona curfew rijakmani lai thangnai talsa talnwi taltham romwino Tripura hasteo corona virus bororok manjakmani twrwk twrwk bangwi tongo. Bororok corona manjakmani hamnani eba manjakya khlainani bagwi haste haphang luajika phansaro haste haphangni bororok hasteni joto thairogono dipor damchini tama jorani simi lockdown hai joto hati rogono khopna bagwi kok kwcharjakmani. Abo bai tini Aguli amchai dipor damchini tama joraono joto hati phalnokrok khobwi siring siring wngbaikha. Aguli tolio hati phalnokrok khopjakma haino Khumulwng amchaini Dukmala hati no khobwi Khumulwng amchai gwnangwino je phalnokrok tongma jotono khopjak. Dipor damchini tama jora kheno jotono phalnokrok khobwi jani jani nogo thangbaijak. Khoroksa borok phano hati phiyokmani nukjakya, jotono siring siring wnglaijak Dukmali hatio bo. Banusir umor 65 bisi, nok Bilonia Auli Netaji Poli amchaio. Bo khoroksa Boisnob tong kwthar tongnai borok. Banusil umor 65 bisi, nok Bilonia Aulini Netaji Poli amchaio. Bo khoroksa Boisnob tongthani borok. Laithani salo sak hamya bemar manjak tongmani nogo kwlaijak. Paithago bini langma chowi thangkha. Bono Bilonia Baros Colony amchaio ha bisingo phobwi rijakmani saini damba hai tama jorao. Phiyaba tini phungo nukha kwthwi phobjakmani ha norjak, abo bai kisa kubuni kok uansukjakha. Laithani salo tongnai khoroksa Roton Debnani mokolo kwlaikha o mangpili, abo bai tei khoroknwino ringwi nailaikhe nukha hao phobjak mang kwthwi kwrwikha. Mang kwthwi 30 to 40 feet hakchalo wall ni ganao bolong bisingo mang kwthwi kwlaijak nukha, bwsak khaksa ri kwrwi khe abo bai belai uanalaikha. Omono puila kobor thaini simi mang kwthwi tisawi bolongo tonijakmani patimung abo bai juda juda swngmung achaikha. Puila o uansukjakmani siyal haiya khe swi rok se omo hai khai khna hinwi, phiyaba mang kwthwio mungsa omo hai mari kwrwi tei amchaini nuknai lukurokni kok sichamung o mang kwthwi bai raida chaya tei mungsa swk khaina nai khna samung sitra tangnairok haiya khe ba phekjaknai manwi chanairok hinwi uansukjakha. Yagulo patimungni koktwma manwi thangwi soikha naimwthangrok, tabuk naithai kwlaio rutungmungo ongkhorwi naimwthangrok tamo kaham bwthai man. আরে ঘটনা হইছে যে আমরা তো বাজার থেকে আইতাছি, বুঝছো নি? অনেকে কইতাছে কেউ বডি উঠাই লইতাছে। আরে বডি উঠাইতে, body, body, body নাই, বডি নাই। তখন দেখলাম যে, হ্যাঁ, আসো তো ঠিক। ওমা, দেখি রে, এখানে হোল আছে, বডি নেই। যাই দেখি যে বাইরে ঠিক বডি পড়ে রয়েছে। তখন আমরা হের বাড়িতে ফোন করছি, আমি, "কি গো দাদা, আমার বডি দেখি বাইরে পড়ে রয়েছে।" ওমা, আসলে তো ঠিক। এরপরে দেখি আমি ফোন করছি, সবাই আইছে, দেখলাম যে এরকম পৃথিবীতে আর মনে হয় প্রথম স্থানে। লাশটা কি পুরুষ না মহিলা? হ্যাঁ? পুরুষ। মহিলা। বিজুদার মা রে, প্রদীপদা, বিজুদার বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি হচ্ছে নেতাজি পল্লী, প্রদীপদার মা। তো সবাই কইতেছে, সবাই কইতেছে, আমরা সবাই আইতে আছি। হ্যাঁ, জলট্যাঙ্কি সবাই আইছে, আইছে মাত্র দেখলাম যে আসলে ঠিক তো, ওমা। এরকম ঘটনা ভাই পৃথিবীতে এই প্রথম স্থান শুনছি। আর এরকম ঘটনা আর মনে জীবন আর কোনোদিন শুনছি না বলে মনে হয়। এই জায়গাটার নাম কি শ্মশান ঘাটটার? শ্মশান ঘাট হচ্ছে দেবনা সম্প্রদায়। কারণ আমরা কোন জায়গার, জায়গাটার নাম কি? এটা হচ্ছে বড়স্করণ দাসপাড়া 5 নম্বর ওয়ার্ড। একটা হচ্ছে মহাশ্মশান, একটা হচ্ছে দেবনা, এখানে কি অনেক আগে থেকে কি এখানে দেয়? মানে হ্যাঁ, এটা অনেক আগে থেকে, এটা প্রাচীন কাল থেকে শুরু হয়েছে। কারণ আমাদের বাপ দাদারা সবাই জানে এই জায়গার ভিতরে সবসময় এই সমাধি করে দেবনা সম্প্রদায়ের যারা। আর আমরা সনাতন ধর্ম যারা, তারা এইভাবে দাহ করে। ঠিক, আমরা তো ভাবছিলাম এটা দাহ করে, যখন হোল দেখছে, আমার একটা বন্ধু দেখছে প্রথমে, ও কি রে, এরকম ভর্তি কি রে? কারণ তো সমাধি করলে তো একটা মারি যাওয়া থাকে। এরপর এদিকে তো তার একটা সন্দেহ হয়েছে, তখন প্রদীপের বাড়িতে গেছে, আইসে, আইবার পরে দেখি ওটা পড়ে রয়েছে। আমি ভাই এটা জীবনে গতকালকে মাটিতে ছিল কোন সময়? গতকালকে, গতকালকে মারা গেছে, ওনার সমাধি দিয়ে দিয়েছে। আজকে আপনারা কোন সময় আমরা তো প্রায় 11:45টার দিকে আমরা তো দোকান বন্ধ করে আইতে আছি, 11:45টার পর থেকে এই ঘটনা শুনছি। হ্যাঁ, 11:45টার পর থেকে এই ঘটনা শুনছি। আজকে দেখছেন? হ্যাঁ, আজকে। কি মনে হইতেছে এখন? আমি ভাই, এটা আমি কিতা কম, আমার তদন্ত নিলে ভালো হইব, কারণ লেগে এটা প্রশাসনের একটা দায়িত্ব। আগে কি কোনো সময়, আগে কি কোনো সময় না, না, এরকম ঘটনা ইতিহাসে পাতা, ভারতবর্ষ স্বাধীন হয়েছে 47 বছর, কোনোদিন এরকম নেই। জন্ম থেকে এখানে বাড়ি। আমার জন্ম তো এই লগনে, এরকম ঘটনা এই প্রথম, এই প্রথম, এই প্রথম। মহিলাটার বয়স কত? ধরো, 60 থেকে 70, 65, 60-65 বছর হইবে। কিন্তু এটা মানুষ, এটা আরে, এটা একটা বয়স্ক মানুষ। এটা মানুষ তো করছে, এটা 100 100। আর 100 কি হয়েছে? এখানে মানে কালকে একটা বডি আইনা খাদাইছিল। তো রাত্রে বলে যে বডিরে উড়াইয়া এখানে লই আইছে। তো মনে করেন এই যে একটা রুট রাস্তা, বডি, এখানে বডি আনানোর লাগিয়া রাস্তা দিছে, তোমরা এই রাস্তা দিয়ে হাঁটতে হয়, ঘর দিছে, ঘরে গিয়া বসো, বিশ্রাম করো সুন্দরভাবে, বই অনেকটা জায়গা দিছে, অনেকখানি জায়গা। বডিরে ঠিকভাবে তোমরা তার সৎকাজ করো। বডি একটারে আনবো, অতটুকু গাত্তি করে এটারে দিয়া যাইবো, এটা কি হিয়ালে তুলে না বাড়ালে তুলে? আপনারা কি মনে করতেছেন এখন? এইটা? তা তো কইতে পারি না, কি মানুষে উড়ে এলাইলো, না শিকাল বাড়ালে উড়াইলে, সেটা তো আর জানি না। অ্যাকচুয়ালি আমরা যেটা দেখতে পাইছি, যে ডেড বডিটা ওইখানে শিয়াল বা কুকুরে আনার মতন সম্ভব না। আর কিন্তু অনেক চাইতাম গেছি না দিলে। হয়তো কি হইব, কিন্তু আজকে কত বছর আমার বা আমরার দাদা ঠাকুর দাদার আমল এখানে মানুষজন সমাধি করে, কিন্তু কোনো সময় আমরা শুনছি না এরকম গোটা মানুষ উঠতে। এখন এটা যদি শিকাল বাড়ালে উড়াইতো, তার শরীরে তো কোনো স্পট আছে কি না, নাই, নাই, সেটা নাই। তাহলে থাকতো। নিশ্চয়ই হয়তো এটা কোনো কারবার হয়তো হয়েছে কোনো একটা কিছু না। এটা কোন জায়গা এটা? এটা বরস কলোনি দাসপাড়া। আমরা এই তেমুয়ানিটা লইয়া বরস কলোনি দাসপাড়া, এটা এই এলাকা। এই দাসপাড়ার মধ্যে আমরা এই রুটটা দিয়ে চলাফেরা করি এবং এটা এখান, এই দেবনাথের টিলা এখানে তারা সমস্যা বলতে আপনার হারা কালকে এখানে একটা বডি পড়ে গেছে। দাহ, কবর দিছে। দাহ করে গেছে, দাহ করে আর দাহনি না কবর? কবর, কবর। হ্যাঁ। কবর দিয়ে গেছে। আজকে এই 10, কোন কটা বাজে? 1টা বাজে। 1টা বাজে, একটু আগে। 9টা বাজে। হ্যাঁ, বডিটা মানে এখান থেকে উঠে ওখানে ফালে রাখছে। এরা বডি টডি যা করতে হয়, এখানে ভিতরে, এখানে পুরো টুরে ওই সিঁড়িত নেনা সামনে দাহ করে জায়গা, ইয়াতুন করতে হয়, এখানে সব ইতান করে খাইয়া ডাইয়া এখানে পুরো বডিটা দিবার দেরি, এটা চিন্তা ধারা কোনো 7 দিন অনো গেছে না, কালকে দিছে আজকে। ওখানে এরা চিন্তা না, এরার বাইরে তো কইছে যে এখানে একটা বডি বা বের হইছে, একটা লোক আইছে না, দুইবার ভিতরে একটা ভাইও আইছে না। বডিটা এখনো নেওয়া হয়েছে না। বডিটা এখানে আসার পিছনে কারণ কি মনে হয়? কারণ এটা বলতে, এটা মনে করেন যে বডি তো এখানে আমরা জন্ম পর থেকে যাই, এনে সবাই সৎ কাজ করে এখানে। আমি এরকম ঘটনা হইতে আর কোনো সময় দেখছি না। বডি উঠতে তোমার এরকম বডিটা কিছু তো উঠতে পারতো না আমরা। হ্যাঁ, এত অনেক গভীরেই তো দিছিল। হ্যাঁ, এটা কুকুরে উড়ে, আর কুকুরে উড়ে। আগে মদ্যপান করব, তারপরে লাশের জায়গা যাইব। আর এবার ঠিকভাবে লাশটা ইয়ে হয় না। না, এই বডিটা রাখ, সব এখানে, এখানে, সব এই জায়গাটাতে নিয়ে। সব এখানে, সব এখানে। এই কবর দেওয়ার সময় আছিলেন? হ্যাঁ। কি হয়েছে কালকে, কতক্ষণে কবর দিয়েছেন আমরা? হয়তো আমরা লাস্ট 5:30টার দিকে শেষ করে গেছি। বিকালবেলা? বিকাল। কার দেহ এটা? এটা ওই দেবার আর কি, মানে, এই প্রদীপ শীলের মা? হ্যাঁ, প্রদীপ শীলের মা। হ্যাঁ। তো এখন এই অবস্থা, কি অবস্থা দেখতেছেন? এটা তো আমরা যেখানে দিছি, এখানে যা জিনিস, মানে, লাশটা নাই, হ্যাঁ। যেখানে কবর দিছি, কিন্তু এর আরো প্রায় 30 হাতের দিকে বাইরে পাওয়া গেছে। সকালবেলা মানুষ দেখছে আর কি। কি মনে হইতেছে? এখন তো এটা মানুষের হাতে ছাপটাও পাওয়া গেছে, দেখা যাচ্ছে। মানে কোনো কিছু মানুষই করছে, যায় কিছু। কারণ যদি কুকুর টুকুর নিত, তাহলে তো কুকুরের কামড়ের দাগ থাকতো বা আঁচড় টাচড় থাকতো। কিছু নেই। নাই। কি উদ্দেশ্য মনে হইতেছে, মানে, ধারণা করা যায়? কারণ এই শ্মশানে আর কোনোদিন এরকম কাজ হয়েছে না। মানে এটা কোন উদ্দেশ্যে তো বোঝা যাচ্ছে না। এটা এখন প্রশাসন দিকে রতন দেবনাথ। কিসে, কোন ঘটনাটা একটু? আমি সকালবেলা দাসপাড়া যাইতেছিলাম, যাইতেই কালকে এখানে আমাদের পাড়াতে একটা মহিলা মারা গেছে, আমার মামি সম্ভব হয়, ওখানে দাহ করে গেছি। যাইতে দেখি তার দাহটার উপরে সমাধির এখানে কিছু মাটি উঠানো, ওটা গর্তের মতন। তো যাক, দেখছি, দেখে আমি এরা বাড়িতে খবর করছি, খোয়ার পরে এরার বাড়ির লোকে কইছে যে, "ভাই, এটা কিতা করন যায়, এটারে কিভাবে সমাপ্তি করা যায়?" আমি যে আবার মাটি টাটি দিয়ে একটু কাটা টাটা আমরা কি প্রথম কি ধারণা করছিলেন? না, ধারণা বলতে শিয়াল কুকুর হইতে পারে। হইতে পারে, হ্যাঁ। হ্যাঁ। তো এটার উপর ডিফেন্স করে পাড়ারও দুই একজনের করছি, সবাই গোলাইতে আছে, আইতে আছে, আই নাই অনো। আমি আর একটা লোক এখানে আছি, আইয়া এখানে একটা লোকরে কইছি, "ঠিক আছে, অন্য লোকের দরকার নাই, যেহেতু দ্বিতীয়বার দেওয়া হইতে আছে, তোরা কিছু টাকা দিমু, তুই টাকা দিয়ে এটার কিছু করতে পারিস নি চা।" হাতে কিছু করে দিমু দাদা। তা গিয়া যাওয়ার পরে এর সঙ্গে আরেকটা লোক ভয় পার, তা হ্যাঁ গেছে, যাইয়া দেখে যে ঘর ভিতরে কিছুই নাই, কোনো বডি নাই। হ্যাঁ আবার ওখান থেকে কইছে যে, "রন্দা, আপনি যে কাজে পাঠাচ্ছেন, এখানে তো বডি নাই।" আরে কস কিতের বডি নাই? গেলাম, গিয়ে দেখলাম তো আসলে আমরা যেভাবে রেখে আইছি, এখানে কিছুই নেই। যাক, এরপরে চতুর্দিকে হ্যাঁ খুঁজতেছে, আমি খুঁজতেছি, খুঁজার পরে হ্যাঁ যারে পাঠাইছি এখানে মাটি দেওয়ার জন্য, হ্যাঁ দেখে যে একটা ওয়ালের সঙ্গে একটা জঙ্গলও আছে, মাঝে একটা বডি দেওয়া যায়। তা হ্যাঁ রে কইলাম যে, লগর লোকটারে কইলাম যে, "একটু স্ন্যাপ উঠা।" হ্যাঁ কইছে, "দাদু, আমার কাছে ভয় লাগে।" "আচ্ছা, ঠিক আছে, তোর কাছে ভয় লাগলে আমি দে, আমার কাছে দে।" আমি স্ন্যাপ উঠাইছি, স্ন্যাপ উঠাই কইলাম যে, এর ভিতরে আরো অনেক মানুষ জমি গেছে, কিন্তু ভিতরে কেউ ঢুকেন না ভয়। ডেড বডিতে কোনো ধরনের দাগ বা কিছু দেখছেন? না, আমি সামনে তো যাই নাই, আমি একটু দূর থেকে, তখন তো আমি সিঙ্গেল না, আশপাশে কি ধারণা আপনার এখানে দেখে কি ধারণা হইতেছে? মনে হইতে বডির উপরে কেউ কোনো এই আঘাত করছে। কি ধরনের আঘাত? মনে হয় একটা বাজে কাজ হয়েছে। অসামাজিক কোনো কাজ হয়েছে? অসামাজিক কোনো কাজ হয়েছে, আমার একটা ধারণা, আমি তো একটা মানুষ। না, আপনি প্রাথমিক যতটুকু দেখছেন এটা তো। হ্যাঁ, হ্যাঁ। কালকে তো আপনি পুরো আছিলেন। হ্যাঁ, কালকে শ্মশানে কবর দেওয়ার সময়। হ্যাঁ, ওখান থেকে আমি বাড়িতে গেছি। মানে বলা যায় কালকেও শেষ আছিলেন, আজকে শুরুর থেকে আপনি আছিলেন। হ্যাঁ, এখন তো আমি যেহেতু প্রথম দেখছি, আচ্ছা। আমি কেন এটা কইতাম না? Thank you. ব্যাপার বা এটা প্রশাসনের ব্যাপার, আগে বাড়ির মালিকের তো, লাশের মালিকের তো করতে হবে। তো এরা বাড়িতে গিয়ে খবর করছি, খবর কই যাওয়ার পরে কইছে যে, "মামতো ভাই, এখন কিতা করতাম?" আমি কইছি, "তুমি প্রশাসনের খবর দাও, আর মিডিয়া তো আশা করি আইবই 100%। আর আমি শ্মশানে আইতে, আর মিডিয়া প্রশ্ন করো আর প্রশাসন প্রশ্ন করো, যেহেতু আমি যেটা দেখছি এটা তো আমি কমই।" আপনার বডিতে কোনো কি আঘাতের চিহ্ন বা কোনো ধরনের না, কিছু আছে? আমি সামনে তো যাই নাই, হ্যাঁ। কিন্তু আমার ধারণা। Jompuijala RD block o khopjak Kendari Chhara ADC village 12 number ni takhuk Sadhan Debbarma tei bukhuk Budulakshmi Debbarma ni nok huk hamya wngwi koktwma mama bai Tipra Mothani rikha bono khungsa nok. Oro joto media rok phaimanjak phainai rokno belai belai kheno hambai ma rwo. Tini 10 tarik, 7 mas, tini oro Kendraisora village ni wngwi chwng Tipra Mothani joto member rok phaiwi youth tai bwrwi bodol joto thansa khlaiwi chwng o jaga 5 nong ward o tini chwng phaiwi chini takhuk Sadon tai chini bukhuk Budulokhi nukhungo chwng phaikha. Bini nok belai no hamya, kwbai khlaiwi bo ma tongmani, watwi pantwi manjagwi satungno satung hwnyawi kosto khlaima tongmani bagwi chwng bono o kwpalni durdosano musirwi kaham khlai tonnani bagwi chwng joto thansa wngwi tini o jaga phaiwi bono chwng nok tangwi phaikha. Nok tangmani bisingtwino chwng sob joto Tripurani, joto Tiprasarokno chwng obono koinani muchungo. Obo hai kheno jara chukyarokno jotono chubalai khe belai kheno hamnai. Tamni hwnmale chini Tiprasarok kwbangma machaya ma nwngya, nok kwrwi huk kwrwi tabukbo biyalo kwlaijak. Chini obono naharmung Tipra Mothani wngwi Bubagrani dagi jakmani bisingtwi chwng bo jaga nok kwbai tong, bo jaga twi kwrwi tong, chwng obono haino rutugwi kwbangma chini samung chwng khlai tongo Tipra Mothani wngwi. Chwng bisas khai tini chwng bono nok tangwi rwlaikha, jotono phailai thansa khlai chwng tini oro nok tangwi rwkha. Hwnkhe tabukswk jora norok khorok bwswkno omo hai khe chubai rok laikha, norok tangwi rwlaikha? Belai no hambai ma rwo media no obo hai khe swngmani bagwi. Chwng thanai go bo thanai masni 29 tarik go bo chwng kaisa nok tangwi rwkha chini takhuk Kisuni nogo. Tai chwng Rawat Bagan no bo kai rwkha, obo kheno chwng twrwk twrwk Tipra Mothani wngwi, Bubagrani wngwi chwng twrwk twrwk bo jaga tamo wngwi tong abono rutugwi chwng samung khlai tongo. Tei bises khai ani poriborte kisa o jagani no vice chairman bo kisa kok sai khna kok narwknai. Puilano media rokno belai no hambai. Tini chwngno jora rwmani bagwi. Chwng Kendrasora Panchayat VC ni wngwi nai chwng hal khlainai tini chini Durga Kumar Panchayat ward o chwng tini chini Tipra Mothani wngwi nai kaisa chubachu khlainani bagwi chwng phaikha. O jaga youth tei parents tei bwrwi bodolno twiwi nai chini takhuk Sadon ni nukhungo chwng chubalainai hwnwi pal pal khe phailaikha, tei phailaikha. Chwng tabuk swk jora kunu chalaiya kho, nunglaiya kho, paiyasa jora chwng khainai hwnwi khai tonglaio. Hwnkhe tabuk last moment o chwng pailaikha. Abo hai kheno chwng Tripura hasteni joto takhuk tei bukhuk chwngno ang kaisa kobokmung ma rwo. Tamo hwnmale chini Tiprasarok bohot kwrwi kwbangma jaga tongo. Bahai kheno chwng teibo chwng yapri baksa khlainai, thansa khlainai, chwng chubalai mankha hwnkhe chwng teibo jao. Haini bagwi chwng Maharaja ni je twiphang bai bo je samung je khai tongmani a imangno chwng naisigwi chwng tabuk jora twi joto pal khlainai chini Kendraisora VC wngwi nai Tipra Mothani chwng samung khai tongo. Hwnkhe jotono ang. Hwnkhe tini oro Tipra Mothani wngwi norokno nok khungsa tangwi rwphaikha. Bahai ma tongkha nwng sak sak? Hambai nwngno, chini Tipra Motharokno ang belai kheno hamjakha, bwkha bai belai khatungkha. Omo hai khe ang watwi rogo manjagwi thwi tongo, ang chukya khaimaya bai. Norok ang chuba phaimani bagwi ang belai khatungwi hamjakha. Ani mung khe Budulokhi Debbarma. Hwnkhe kwbangma bosor bisi romwi nai chini hasteo CPM sorkar chai thangkha. Tei aboni yagulo BJP, IPFT sorkar rokbo phaikha. Hwnkhe norokno borok waisa phano omo hai rok khe phai rok dona nai phai, hai khe ba chwra chuba phai? Nai phaiya. Ang belai kheno khatungo. O chini Tipra Mothano bisi hamjakma khe ani Bubagrano hamjakha, bini bisingtwino ang bo chubachu mankha. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omo ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. दूसरा नाम लीजिए sir. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Babisa bwkhago corona virus ebrwma bai curfew haste gwnangwino thepajakma bai belai jwngjal kwlaijak joto tongkosong lukurokno tai babisa phaising bwkhago samung kwrwi, ajimung kwrwi wngma jora se nukhungo pun, musuk, tok riwi rang de ajiwi mano kisachuk hwnwi nogo rijakmani. Babisa bwkhago corona virus ebrwma bai curfew haste gwnangwi thepajakma bai belai jwngjalo kwlaijak joto tongkosong lukurok. Tei babisa bwkhago samung kwrwi, ajimung kwrwi wngma jorao se nogo pun, musuk, tok rilai rang de ajiwi mano kisachuk hinwi nogo rilaijao. Phiyaba omo hai jorao se salbrumno hasteni kwrwngsa ya kwrwngsa thaio khokjakmani patimung patiwi tongo. Omo haino tei kaisa khokjakmani patimung patikha takhuk Dinesh Debbarma tei bukhuk Sobita Debbarmani nukhungo. Patimung patikha Jampuijala Colony Khasrang kamio. Koktwmao saimankha, horni jorao thwi tongphuru sikokni bodolrok salbrumno omo hai khe borokni nukhungni musuk khogwi tlango hinwi. Mal mata riwi se nok nukhung pusilaimani, phiyaba tabuk omo hai khe salbrum khokjakmani patimung patiwi tongo. Amo bai belai kha monglaijak nukhungni borokrok haini bai. Chini musuk sapung brumno kwmai tongo, aboni bagwi chwng kisa mai ringkha. Hinkhe tai kwrwi bwsa tangwi chanai borok chukjakya ba, tai tamo khainai hinkhe sorkar rogo chubamung da mano hwnwi ringjakmani. O, kai bwswk musuk rok kwma khna nokni? Gai masa batwi batwi kwmai thangkha. Hinkhe uskango tai beres bwsa kwmai thangkha. Abo sikok rok hwnkhe, hwnkhe bahai mane koita somoi rogo besir bak kwma? Ogo 9ta 10ta digi rogo no kwma o omo bisi hor thukya. Nokni oro to TSR camp bo tongo, hwnkhe, hwnkhe borokni kunu borok nugo bahai rok kunu saimanya da? Borok nugui da tong, nugya da tong, abo chwng saimanya. Tei bo o dogan bisingni o school rono kwma kugo musuk. O jaga no kwma kugo. Nugui tongwi bo nugya swngno kwlaio abo chwng no se saya hwnkhe borok. Abo ta hwnwi sasanai chwng. Chwng le sob somoi bo musuk logi logi khe mwrwk bo tongmaliya ba. Kisisa swrapsa yokma baino kwmai thangmano ta. Hwnkhe norok thana rogo kunu FIR rok khe da khaikha kwmamani? Obole khlaijakya khu. Tamo chwng kwrwi borok thana rogo thangkhe bwjani hinwi sajakno, rang rok sajakno amo kirui chwng thangrakya. Hwnkhe norok tabuk sorkaro sahaijo sano bahai ta? Ang sorkarno kisa chubamung sano. Nokni obo hwnkhe, hwnkhe tamo kami hinjakha? Chini omo hwnkhe Jampuijala Colony Khasrang Para hinwi hinjak ta. Para kwtal Khasrang Para hinwi. O, nini bumung kisa? Ani bumung hwnkhe Dinesh Debbarma. Dinesh. Ta kwlai hwnle tebse kotor kwma se, musuk se kwma se hwnkhe tongwi maliya, abo se thani chubamung kisa naikha, tei sorkar thani bo chwng chubamung kisa naikha. O, tabuk se jora nokni bwswk rok, mane bwswk ta manwi rok kwma khna? Sudu ta kwlai simi kwmaya, o musuk ta kwlai simi kwmaya. Semano rogo hwnkhe pun rok onek no kwma kha, haiphano chwng aswk kotor digi o sanani thangya ta. O sikok rok tei onyo mangkhong rok kaisa kwda komung no hwnwi chwng sajakya ta. Borok dopha boro thangwi sogwi kha, tabukni jora chwla bwrwi soman hwnjak phano abo baithango soi nukjakya. Dopha boro thangwi soika, tabukni jora chwla bwrwi soman hwnjak phano abo mukthango nukjakya. Tabukni hapang sawi tongo haste bwrwirok romphrejakmani satokjakmani kisare kom wngkha, phiya tabuk aboni ulta nukjagwi tongkha. Bam amoni jora paikha, tabuk ram amoni jora khe teibo se chwrai bwrwirok satokjakmani bangwi tongsio. Hasteo haino tei khoroksa bwrwino satokjakmani patimung nukjakha. Patimung Bisargor bwkha hasteni Moddo Lokhipur amchaio. Saimankha tini simi bisibani swkang Moddo Lokhipur amchaini Mithun Sarkar bai Bonkur Nomo kaijakmani. Bojwk Bonkur Nomoni teibo kok sejamung bono bwsai butharnabo naikha. Kok thaisa bai sana kwlaio, sarbaiya bono satokmani. Paithago satokmano soi manya wngwi Bisargor bwrwi thanao bwsaini mungwi kok sijana nangkha. থানাতে এসেছেন? হাজবেন্ডে কাজে ঝগড়া করে যে, তো তার জন্য যে এদিকে আইছি, থানাতে আইছি, আমি এটা কেস করছি। কেস করছেন? স্বামীর নাম কি? টিটন দাস। বাড়ি কোন জায়গা? বিশালগড় মধ্য লক্ষ্মীপুর। কোন থানায় কেস করছেন? বিশালগড়। কতদিন যাবত মানে আপনার সাথে মানে ঝগড়া করছে? 6 মাস পর থেকে। আপনাদের বিয়ে কতদিন হয়েছে? 5 বছর করছে। 5 রানিং চলতেছে। সবসময় আপনারে মারধর করে? হ্যাঁ, সবসময় হ্যাঁ, এভাবে ইয়া করে। আপনার স্বামী কি কাজ করে? মিস্ত্রি কাজ করে। Lai thangnai sal kisa swkangni simi Bubagra Khor Agurini juda juda club o songchajakha vaccine o. Lai thangnai sal kisa swkangni simi Bubagra Khor Agurini juda juda club o songchajakha vaccine rimani samung bwtang. Club forum ni luajung bai tabuk sak jora kwbangkuk club o no vaccine naharmani samung bwtang khlaijakha. COVID-19 second wave o Bubagra Khor Agurini juda juda club o omo hai kheno samung bwtang yago naharwi vaccine rimani panda songchajagwi tongo club forum ni luajimung bai. NSM ni chubachu bai hasteni sakduk tang bedekni umor 45 bisini sai kwbang umor chakrarokno vaccine rimani samung bwtang naharwi paikha. Tabuk naharjagwi tongo umor 44 bisini bisingo. Chasalo vaccine rimani samung bwtang yago naharjakha Sri Ramnagar Bidhan Sabha Western Club o. Phaimanjakha club forum ni kasku Deepak Majumdar, bo sakha je rok tabukbo vaccine nahai borokno bwskango akok riwi tubuwi bwkha bwcharina bagwi juda juda club rokno chubachu rina sankha. Bo teibo sakha club forum ni bwkhaktwi phainai salo bo omo hai samung bwtang khlaijagwi tongnai hinwi. Agartala ক্লাব ফোরামের উদ্যোগে 7 রামনগর বিধানসভা কেন্দ্রের আখড়া রোডস্থিত ওয়েস্টার্ন ক্লাবের সহযোগিতায় এবং ত্রিপুরা সরকারের স্বাস্থ্য বিভাগের ব্যবস্থাপনায় তৃতীয় পর্যায়ে টিকাকরণ কর্মসূচি চলছে এই ক্লাবে। 18 ঊর্ধ্ব থেকে 44 বছর অবধি তাদেরকে টিকাকরণ করা হবে। আমি এই কারণে এই ক্লাবের যারা কর্মকর্তা, সদস্য সবাইকে ধন্যবাদ জানাই ব্যবস্থা করার জন্য। বিশেষ করে আমি ধন্যবাদ জানাই ত্রিপুরা রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী শ্রী বিপ্লব কুমার দেব মহোদয়কে, কারণ আমরা club, Agartala club forum, Agartala শহরে সমস্ত ক্লাবকে নিয়ে আমরা সভা করি। আমরা মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তথা রাজ্য সরকারের কাছে আবেদন রেখেছিলাম যাতে দ্বিতীয় পর্যায়ে, আপনারা জানেন, প্রথম পর্যায়ে 45 ঊর্ধ্ব ব্যক্তিদের ক্লাব ফোরামের মাধ্যমে 123টি ক্লাবে টিকাকরণ কর্মসূচি গ্রহণ করা হয়েছিল। তাতে বিভিন্ন ক্লাব এরিয়ার, বিশেষ করে বয়স্ক বা যারা শারীরিকভাবে কিছুটা অসুস্থ ছিলেন, তারা কিন্তু সুযোগ গ্রহণ করেছেন। এক্ষেত্রে ত্রিপুরা সারা ভারতবর্ষের মধ্যে টিকাকরণে 45 ঊর্ধ্ব বয়সে যারা টিকাকরণ হয়েছে, প্রথম স্থান পেয়েছে। আমি আশা করব 18 ঊর্ধ্ব যে 44 বছর অবধি যে টিকাকরণ কর্মসূচি নেওয়া হয়েছে রাজ্য সরকারের তরফ থেকে ক্লাব ফোরামের উদ্যোগে, আমার মনে হয় সেটা সফল হবে। 1 নম্বর জায়গায় আমরা দ্বিতীয় পর্যায়ে চলে যেতে পারবো। আমি আশা করব সমস্ত ক্লাবগুলি যাদের টিকাকরণ কর্মসূচির মধ্যে আওতায় পড়েছে, পর্যায়ক্রমে হবে। আমরা এবার সংখ্যা বেড়েছে, প্রায় 126টা ক্লাব বোধহয় হবে। 135টা ক্লাবে অনুষ্ঠিত হবে, পর্যায়ক্রমে হচ্ছে। আজকে 17টা ক্লাবে হচ্ছে, আগামী দিনে হবে। আমি আশা করব সমস্ত ক্লাবগুলি, আমাদের ক্লাবে যারা সঙ্গে যুক্ত হয়েছেন আগরতলা ক্লাব ফোরামের সঙ্গে, তারা অবশ্যই টিকাকরণ কর্মসূচির আওতায় আসবেন এবং সহযোগিতা করবেন এবং যে কর্মসূচি ভারত সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার নিয়েছে, সেগুলি সফল হবে এই আশা করি। ক্লাব ফোরামের উদ্যোগে মূলত ক্লাব ফোরামের সুপারিশে রাজ্য সরকার আগরতলা শহরের ক্লাবগুলোতে যে ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম শুরু করেছে, তার দ্বিতীয় দফা চলছে। দ্বিতীয় দফায় আজকে নিয়ে প্রায় 42টা ক্লাব, টোটাল 150টা ক্লাবের কাছাকাছি ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম হবে ক্লাবগুলোতে। এর মধ্যে আজকে তৃতীয় দিন চলছে, দ্বিতীয় দফার তৃতীয় দিন। তৃতীয় দিন নিয়ে প্রায় 42টা ক্লাবে ভ্যাকসিনেশন প্রোগ্রাম হবে। আমরা সমস্ত ক্লাবগুলো যেভাবে এগিয়ে এসছে ক্লাব ফোরামের এই আহ্বান, এটা একটা দায়বদ্ধতা, মানুষের প্রতি ক্লাবগুলো যে একটা দায়বদ্ধতার বিষয় রয়েছে, এই বিষয়টা আবারও সামনে আসলো। এবং 100% আমার পাড়াকে 100% ভ্যাকসিনেট করব, এই টার্গেটে কিন্তু সমস্ত ক্লাবগুলো কাজ করছে। আজকের পরিস্থিতি অনেকটাই ভয়াবহ, ডেল্টা প্লাস এসছে, কিন্তু করোনা বিধি মেনে চলার ক্ষেত্রে শহরের মানুষ, রাজ্যের মানুষের মধ্যে একটা অনীহা দেখা যাচ্ছে। নিজের মন খেয়াল খুশি মতো ওনারা চলাফেরা করছেন। এতে করে নিজের বিপদটা আমরা নিজে ডেকে আনছি। এখনই যদি সতর্ক না হওয়া যায়, তাহলে কিন্তু করোনার বিপদ সারা রাজ্যকে গিলে খাবে। সুতরাং এই পরিস্থিতিতে ক্লাব ফোরামের পক্ষ থেকে আমাদের আবেদন থাকছে, ভ্যাকসিনেট হন সবাই মিলে এবং করোনা বিধি মেনে চলুন। আজকে ক্লাব ফোরামের টিম, আমরা ক্লাবগুলোতে যাচ্ছি, যেখানে যেখানে ভ্যাকসিনেশন হচ্ছে। অলিক মজুমদার, ক্লাব ফোরামের যিনি প্রেসিডেন্ট, উনি আছেন, সঞ্জয় পাল, ক্লাব ফোরামের উপদেষ্টা মণ্ডলীর চেয়ারপারসন, উনি আছেন, সুব্রত দে, ক্লাব ফোরামের এক্সিকিউটিভ কমিটির মেম্বার, উনি আছেন। আমরা সবাই মিলে, তাপসবাবু আছেন ক্লাব ফোরামের সাথে যুক্ত, সবাই মিলে আমরা যাচ্ছি সবাইকে যাতে উৎসাহিত হয়, সমস্ত ক্লাবগুলো যাতে উৎসাহিত হয়, 100% ভ্যাকসিনেট করব আমাদের পাড়াকে, আমার পাড়া আমার ক্লাব, এই ধরনের একটা বিষয় নিয়ে আমরা সবার কাছে। ক্লাব ফোরামের পক্ষ থেকে সমস্ত ত্রিপুরাবাসীর উদ্দেশ্যে বলছি, কারণ কালকে আপনারা বিভিন্ন প্রচার মাধ্যম থেকে জানতে পারবেন যে আমাদের মানে ত্রিপুরাতে ডেল্টা প্লাস চলে এসছে এবং স্বাভাবিকভাবে মানে নর্মাল করোনার যে effect, delta plus তার কয়েক গুণ বেশি এফেক্ট। আমরা ত্রিপুরার অধিকাংশ জনগণ আমরা এখনও জানি না যে ডেল্টা প্লাসের এফেক্টটা কী। আপনাকে আমি একটা জিনিস বলতে পারি, যদি আগে করোনাতে যদি কোনো বাড়িতে কোনো বাড়ির গার্জিয়ান বা ছেলে এফেক্ট হলে বাড়ির সব মেম্বার হতো না, কিন্তু আজকাল ডেল্টা প্লাসে কিন্তু সবাইকে ধরে নিচ্ছে। এবং আজকে আমাদের যে করোনার এখন যে বর্তমান অবস্থা, প্রতিদিন যেভাবে চলছে, আমরা কিন্তু কমার দিকে আমরা লক্ষণ পাচ্ছি না, কিন্তু আমরা আজকে অনুধাবন করতে পেরেছি যে আমাদের ত্রিপুরাতে ডেল্টা প্লাস চলে এসেছে এবং আপনারা বিভিন্ন পত্রপত্রিকায় অনেক জানতে পেরেছেন। তো আমি সবার কাছে একটা আপিল রাখবো, করোনা বিধির যা নিয়ম, এটা কিন্তু আজকে সঠিকভাবে পালনের কিন্তু দায়িত্ব চলে এসেছে সবাইকে। এবং সবাই কিন্তু মানে নিজের যে আমি যে কোনো সময় সংক্রমিত হতে পারি বা আমার বাড়িতে বা আমার বন্ধু বা আমার আত্মীয় স্বজন সংক্রমিত হতে পারে, এটাকে মাথায় রেখে সবাই কিন্তু করোনা বিধিগুলি কঠোরভাবে পালন করুন, অন্যথায় আমাদের কিন্তু দুর্ভাগ্য সামনে চলে আসছে। আমি সবার কাছে আবার আপিল করব যে আপনারা করোনা বিধি নিয়ম বিধিগুলি মেনে চলেন। নমস্কার। Hasteni koktwma thumnairokni sal kolokni sanmung haste haphang gosiwi borokni yago press jacket yapharwi rina bagwi luajimung naharkha. Hasteni koktwma thumnairokni sal kolokni sanmung haste haphang gosiwi borokni yago press jacket yapharwi rina bagwi luajimung naharkha. Hasteni juda juda amchai baksa Biloniani koktwma thumnairokni bisingo press jacket yapharwi rijakha. Chasalo phungni damchi hai tama jorao Bilonia bwkhakse Circuit House o Bilonia amchaini koktwma thumnairokni yago press jacket yapharwi rikha MLA Arun Chandra Bhowmik, aboni logi logi mask sanitizer bo haino yapharwi rijakha. A salni pandao phaimanjakha naimwthang tangphang Soumya Debbarma, Bilonia thanani in-charge Srimiti Kanto Bordon, Bilonia Press Club ni kasko eba Journalist Union ni haste yakchu tangphang Snehasis Chakraborty no khobwi kubunirok. Omo hai khe haphangni bwkhaktwi chubachu rijakma bai haphango bo belai kheno kha kaham yapharkha Journalism Union ni bwkhaktwi. Jacket kwrwini bagwi wairi waino laithangnai salrogo juda juda amchaio koktwma thumna thangkhe jwngjalo kwlainani nango, phiyaba tabuk paithago haphangni bwkhaktwi omo hai gosimung naharma bai belai tongthokjakbaikha. Aboni logi logi Mukhyamantri Mothani tangphang Pranab Sarkarno bo Union Journalist ni bwkhaktwi kha kaham yapharjakha. যেটা আলোচনা হয়েছে, নেগেটিভ নিউজ সমালোচনা থাকবেই, কিন্তু পজিটিভ নিউজগুলোও করা দরকার। Negative news দেখতে দেখতে আমরা এই হতাশায় ভুগি অনেক সময়। এই সরকার কিছুই করছে না। সরকার কিন্তু এই সরকারের আমলে কোনো সাংবাদিক মারা যায়নি। বিগত দিনে সরকারের সময়তে অন্তত সরকারের শেষ ভাগে এসে দুজন সাংবাদিকও প্রাণ হারিয়েছে। তো আমি যেটা বলতে চাইছিলাম, আপনাদের দুটো সত্তা আছে, একটা অ্যাজ এ সাংবাদিক রিপোর্টার এবং বিলোনিয়ার নাগরিক, আপনারা সুনাগরিক। আপনাদের কাছে আমার দাবি থাকবে, বিলোনিয়ার উন্নয়নকে ত্বরান্বিত করার জন্য আপনারা কনস্ট্রাকটিভ সমালোচনা করেন, আমি খুশি হব। বিলোনিয়াতে কালকেই খবর পেলাম, একটা অক্সিজেন প্ল্যান্ট হয়েছে সাব্রুমে। তো এটা ব্যক্তিগতভাবে আমাকে খুব শক করেছে, এই জন্য যে যেখানে পপুলেশন বেশি, এটা অবিভক্ত বিলোনিয়াতে পাঁচটা বিধানসভা কেন্দ্র, জোলাইবাড়ি, শান্তিরবাজার, বিলোনিয়া, রাজনগর, ঋষ্যমুখ, পাঁচটা। কিন্তু সেই জায়গাটাকে বাদ দিয়ে সাব্রুমে, সাব্রুম আপনি গেলে অনেক, সবাই গেছেন কম বেশি, সাব্রুম শহরটা কোথায় আপনি খুঁজে পাবেন না। আপনি যদি কাউকে জিজ্ঞেস করেন যে সাব্রুম শহরটা কোথায়, দেখবেন ওই শেষের দিকে ফেনী নদীর পাড়ের দিকে কয়েকটা, দুদিকে কয়েকটা দোকান ছাড়া, আর উপরে উঠলে একটা পুলিশ স্টেশন আছে, পৌঁছার আগে ভিতরে টিলার উপরে গেলে একটা judicial officer, SDM office এবং judicial office, chief judicial magistrate না, সে chief judicial magistrate, judicial magistrate first class, এরকম আছে কয়েকজন মুন্সি। তো এইসব সমালোচনাগুলো সরকারের কাছে তুলে ধরা এই উদ্দেশ্যে যে এখানকার উন্নয়নের জন্য যাতে সরকার আরও সচেষ্ট হন, সজাগ হন, তার জন্যই বলা। আমি প্রকাশ্যে মিটিংয়ে আমি বলতে পারবো না, কারণ আমি, মানুষ জানে আমি বিপ্লব দেবের লোক, বিপ্লব দেবের সাপোর্টার। আমরা দুর্দিনে যেমন সাপোর্ট করেছি, আজও সাপোর্ট করি। যাকে পীর মানা হয় তাকে শয়তান মানা যায় না। আমি প্রকাশ্যে সমালোচনা করি যারা এই সরকারকে ডিস্টার্ব করার চেষ্টা করছে। ওই দিক থেকে আপনারা একটু সচেষ্ট থাকবেন। এটা একার কাজ নয়, এখানকার উন্নয়নটা একার কাজ নয়। 23 বছরে খালি গন্ডগোল হয়েছে, এখানে কিছু হয়েছে আমার জানা নেই। শহরের যে ছোট পুরানো শহর, এখানে আমি 4-5 বছর বয়স থেকে মার সঙ্গে আসতাম দোল পূর্ণিমা দেখতে। এখানে বাজারে, পুরন বাজারে একটা সিনেমা হল ছিল, বাবা মা সিনেমা দেখতেন, ছবি দেখা যেত, কথা বলতে পারতো না সেই সময়, কি জানি বলে এটা? বোবা সিনেমা। না। দাদা ভাই। যদি দূর থেকে দেখলেও চিনতে পেরে যায়। তো এখানে যদি জ্যাকেটটা থাকে, ওটা একটা হাইলাইটের মতন ইউজফুল হবে, ইভেন অন্ধকারেও রাতেও এটা দেখা যাবে। তারপর বিভিন্ন যে উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে সরকারের তরফ থেকে, এই জন্য আমি অভিনন্দন জানাই। আর আপনাদেরকে আগামী দিনের জন্য শুভেচ্ছা দিই। আর প্লাস এখানে স্নেহাশিস দা যে কথা বলছেন, যে এই জিনিসটার যাতে ইউজফুলনেসটা যাতে এটার বজায় থাকে, রেসপেক্টফুলনেস যাতে থাকে, অন্যরা যাতে এটা ইউজ না করতে পারে, আপনারা সেদিকে খেয়াল রাখবেন। এরা, আমি খুব ভালোবাসি আপনাদেরকে, প্রাণ ভরে, প্রাণ ভরে। এবং দুই একজন দেখি না, তারপরেও জিজ্ঞেস করি কোথায় তারা। পার্টি আমরা বিভিন্ন ধরন করতে পারি, কিন্তু সামাজিকতা, সম্পর্ক, পরিবার, আমরা কিন্তু এক ছোট্ট জায়গাতেই পুরা, বিলোনিয়াও একদম ছোট্ট জায়গাতে পরিষদ। মানে আমাদের অভিভাবক আছেন বিধায়ক, এবং আমাদের প্রশাসনের, সরকারও আমরা, দলও আমরা, প্রশাসনের দুজন অভিভাবক আছেন, পুলিশ প্রশাসনের। সবাইকে আমার অন্তর থেকে অভিনন্দন জানাই। আসলে সরকারের কাজ, এটা ব্যতিক্রমী কাজ। আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর আইডিয়া এবং চেতনা এবং লক্ষ্য, কর্মচারীদের প্রমোশন দেওয়া, যেটা দীর্ঘকাল বঞ্চনার শিকার কর্মচারীরা। আমাদের এই করোনার কারণেও 3% ডিএ দেওয়া, এগুলি একটা অকল্পনীয় সিদ্ধান্ত। এবং সঙ্গে যারা আমাদের প্রচারক, মানুষের সুখে দুঃখের খবরটা সারা রাজ্যে ছড়িয়ে দেবেন, সারা ভারতবর্ষে ছড়িয়ে দেবেন, আপনারা যারা প্রিন্ট মিডিয়া বলুন, ইলেকট্রনিক্স মিডিয়া বলুন, আপনাদের এতদিন নিরাপত্তাহীন বা একটা অসহায়, বঞ্চনা বা খুব গরিবত্বের মধ্যে দিয়ে কলম চালাতে হয়। এখন আমাদের সরকার নজর দিয়েছেন আপনাদের প্রতি। এটা একটা আমাদের বিশাল পাওনা, আমাদের বিশাল সাকসেসফুল আমাদের সরকারের। তাই আপনাদের কাছে আমার আবেদন, সরকারের সমালোচনা যেমন করবেন সঠিকভাবে, আলোচনা, সঠিক কাজগুলি, ভালো কাজগুলি যেন তুলে ধরেন, তাহলে দেখবেন সরকার কাজ করতে মজবুত হবে, আমরাও আনন্দিত হব যে আমাদের সমালোচনা যেমন ছিল ভুলের কারণে, আবার আমাদের ভালো কাজের জন্য আমাদের আলোচনা হয়েছে। এইটাই আমাদের, আপনাদের কাছে আমার আবেদন। এবং যদি আলাদা করে আবাসন বন্দোবস্ত করে দেওয়া হয়, যেমন বিলোনিয়ার জন্য একটা আবাসন বন্দোবস্ত থাকলো, শান্তিবাজারের জন্য থাকলো, সাবরুমের জন্য থাকলো, তাহলে ওই আবাসনে আমরা এখানে যারা সাংবাদিকরা আছি, তাদের পরিবারের কোনো বা কেউ যদি কোনো অসুবিধা, তারা ওখানে গিয়ে থাকতে পারবেন। হ্যাঁ, থেকে তাদের সেই স্বাস্থ্য পরিষেবা থেকে অন্য যা কিছু আছে, সব কিছু ওনারা করতে পারবেন। তো সেটার সঙ্গে সহমত পোষণ করেছেন। একটা একটা করে শুরু হয়েছে। তো প্রেস জ্যাকেট, এটা আমাদের দীর্ঘদিনের দাবি ছিল, কারণ আগে বলেছি কাজ করতে গেলে আমাদের অসুবিধা হয়। এখন আমাদের একটা আইডিয়াল হয়েছে, আমাদের একটা, কি বলবো এটাকে, হ্যাঁ, একটা পরিচিতি হয়েছে। যে কেউ, অনেকে অনেকে চেনেন, এখানে স্যাররা আছেন, কাজ করতে গেলে কে সাংবাদিক, কে কিছু বোঝার কোনো উপায় নেই। হ্যাঁ, তার ফলে মাঝে মাঝে কিছু কিছু দুর্ঘটনা ঘটে যায়, দুর্ঘটনার কারণে বলবো হয়ে যায়, এটা mismanagement. Jerok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Bahai thangwi tongya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelton Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelton Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का नाम लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni 30 salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Tabuk sejorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi, chayawi Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel.